Salvete sodales, justus vos allocuor ad hoc pro dolor domi inclusus. Rogatus sum, qualem ego aspectum praebuerim infans. Id est quomodo visus unum annum vel duos annos natum. Non ne dicunt imaginem multo pluris valere quam verba quare nunc vobis imaginem mei infantis monstrabo. Ecce, ecce, spectate, o puerum innocentem, spectate oculos innocentes, tunc, magis caeruleos, nunc autem magis virides vel etiam fulvos. Ecce, etiam, etiam capilli, tunc, uh, fuerunt clariores colore quam quam nunc uh, quam quam etiam nunc posquam sub sole sub joe statis multum temporis uh, degi etiam capilli capilli clariores magis uh, flavi fiunt bene quid aliud dicere possumus de aspecto de aspectu potius mei pueri parvuli um, ecce in dutus sum vestitus sum vestibus non antiquis neque hodiernis non ne um, colores et non solum colores uh, vestium sed etiam colores parietis et um, et contignationis it is tabulati fortasse fortasse hoc um, hoc revelant nonne bene quando haec imago facta est uh, facta est plus minus ve utsus picor anno millesimo non <laughs> anno millesimo non octogesimo tertio aut fortasse anno millesimo non octogesimo quarto id est me fere uh, duos annos nato e bene hoc hoc fortasse quoque est um, est dignum notatu dignum dictu me eh, quamquam in austria adolevi natum esse in California, Sacramenti, id est in urbe capite, civitatis Californiae, cum parentes mei mm, vellent me in patria sua nasci, ut, ut, ut saipe fit eis, well, apud eos, qui, qui in ali, aliis terris vivant quam nati sint, nonne? Bene, haec fortasse satis superque de de me infantulo et de aspectu meo ah, fortasse hoc ultimum memorabo nempe eh, animal farctum hoc animal farctum quod ego prae cateris diligebam um, hung id est unum cornum um, habentem mono cerotem, sive unicornium uh, hu, Cornu versicolore, vel versicolori, indutum. Bene, qualem vos aspectum praebuistis infantes Valete sodales.